יעדער ווייסט דאך אין ירושלים איז געוואוינט, כ'קען זאגן הגאון הקדוש הרב הצדיק רבי אלי' ראטה, געווען משמש רבי שלומ'קעלע זוויהלער זכרונו לברכה, און אסאך אידן פלעגן קומען רעדן צו אים, מענטשן פלעגן זיך שואל עצה זיין, און ממש טויזענטער אינגעלייט און בחורים פלעגן פלעגן קומען צו אים. האט ער איינמאל געהאט געטראפן, עס קומט א אינגערמאן אינגאנצן דערציטערט, ער געווען בלאס, דערשראקן, וואס איז? דער קומט יעצט צו זיין שוויגער, זיין ווייב איז געווען ביי זיין שוויגער, דער קומט יעצט צו זיין שוויגער, און זיין שוויגער האט זיך אויפגעפליקט אויף אים, דו צודרייטער, גיי דיר פון דא ארויס, דו פייניגסט דיין ווייב, דיין ווייב דארף דיך נישט האבן, אבער אריינקומען אזוי 100% וואס א. און דער און דער אינגערמאן איז אינגאנצן צוטשוטשעט, און ער קומט און און רבי אלי' ראטה זאגט אים, זאגט אים, אה, איך הער וואס דו זאגסט, ווען דער אינגערמאן זאגט ער צובראכן לייב, טאמער באמת מיין שוויגער איז גערעכט אז מיין ווייב דארף מיך נישט, איך גיי מיר צוריק צו מיין טאטע מאמע, ער האט געהאט א עצה, שוין א solution אויך געהאט. זאגט רבי אלי' ראטה, אה, זאגט ער, ס'איז געווען א בייזע חלום, ס'איז געווען א שלעכטע חלום, ס'איז נישט, די גאנצע מעשה איז נישט אמת, דיין שוויגער האט נישט געשריגן אויף דיר. זאגט ער, וואס הייסט מיין שוויגער האט נישט געשריגן אויף מיר, איך קום יעצט צו מיין שוויגער, און ער האט מיך אראפגעלייגט colorful וואס זי האט אויסגעזען מיט איר די גאנצע, זאגט ער, אה, ס'איז א חלום, דיין שוויגער האט האסט געהאט א בייזע חלום, דרייט מיר קוקן צו האט א נאכט-העמד, צו האט א רעקל, צו האט א דאס. זאגט ער, ס'קלינגט מיר אין די אויערן. זאגט ער, יא, ס'קלינגט דיר א חלום אין די אויערן, דו האסט נישט, די מעשה איז נישט אמת, די מעשה איז געווען א חלום. ער זאגט אים עס איבער צען, פופצן, צוואנציג מאל, און דער אינגערמאן הייבט אן טראכטן, איין רגע, א רגע, בין איך איך, איך בין נארמאל, ער, וואס? און ער האלט זיך, ס'איז געווען א חלום. הכלל, ער קומט אהיים, ער האט אוודאי נישט פארציילט גארנישט פאר זיין ווייב, ווייל שוין געווען האלב צומישט, ס'איז געווען א חלום, ס'איז געווען א עכטע זאך, ער האט שוין נישט פונקטליך געדענקט פונקטליך וואס גייט פאר, פאר ווייב גארנישט זאגט, ס'איז געפארן ווייטער, מ'האט געגעסן געהעריג, די גאנצע מעשה, האט גארנישט גערעדט דערפון. ס'איז געווען צוויי וואכן, איז דורך געגאנגען און נאכאמאל געווען ביי זיין שוויגער אינדערהיים, ער קומט אריין, זיין שוויגער קומט צו צו אים אזוי פארשעמטערהייט און דיינונג רום, זי זאגט אים, איך וויל מיך אנטשולדיגן, ביסט דא געווען צוויי וואכן צוריק, איך האב מיך געהאט אויפגעריסן, איך בין געווען עפעס א bad mood. איך ווייס נישט וואס א מעשה צו זאגן זאגט ער. איך ווייס נישט וואס א מעשה צו זאגן, איך האב נישט קיין אנונג וואס דו רעדסט. וואס הייסט צוויי וואכן צוריק ביסט דא געווען, איך האב דעמאלטס געשריגן ביסט א צעדרייטער ביסט א משוגענער דיין ווייב דארף דיך. איך האב נישט קיין אהנונג פון וואס דו רעדסט זאגט ער, נישט קיין סוד. שוויגער try ט נאכאמאל, ביז דער שוויגער הייבט אן זאגן, you know what, forget about it, איך האב גארנישט געזאגט. איך האב גארנישט געמיינט, ס'איז גארנישט, גארנישט, אלעס איז מסודר. הכלל, ס'האט זיך געענדיגט די שמועס, די אינגערמאן האט ווייטער געגעסן כאילו היה. אזוי ברענגט זיך די מעשה, צוריק קומען צו זיין רעבין, צו רבי אלי' ראטה, זאגט ער אים, זעסט, דו האסט עס געקויפט צו א חלום, דיין שלום בית איז געבליבן גאנץ, דיין שוויגער האט שוין געקויפט, אולי די מעשה איז נישט אמת, אויך ווייטער געבליבן א חלום, ס'איז געבליבן peace, די זעלבע צייט ס'וואלט געקענט ווערן א פייער, איינס צו א טאטע מיט די מאמע, די גאנצע זאך, plain, אסאך מאל מוז מען זיך אריינלייגן א zone, חלום חלמתי. כ'האב געחלומט א חלום! כ'האב געחלומט א חלום! ס'געשענט נישט גארנישט אסאך מאל צו נוצן די imagination, ווען א מענטש גייט דורך אמאל א שוועריקייט אין ארבעט, מ'גייט א שוועריקייט אין חינוך, ס'איז געווען א חלום, די זאך זאל זיך רוקן ווייטער. נאר מיט.